Bienvenidos al arte. Hoy vamos a hacer unas cookies en microondas súper ricas. Vamos a necesitar azúcar, esencia de vainilla, nueces o almendras, yo usé almendras, harina leudante, manteca derretida y un bowl. Vamos a mezclar la manteca y el azúcar y los vamos a empezar como a revolver para que se vaya integrando todo mientras la manteca sigue caliente. Así, ¿ven? Muy fácil. Vamos a poner la harina, vamos a mezclar y una vez que nos queda así le ponemos la esencia de vainilla. Vamos a empezar a mezclar con la mano y vamos a agarrar las almendras y las vamos a poner en un mole y las vamos a moler así. Una vez que nos queden así, las metemos. Yo también usé semillas, esto es la lección. Lo vamos a integrar todo y vamos a hacer bolitas. Ahora le vamos a meter en el microondas y primero le vamos a poner de a 1 minuto. Luego lo vamos a ir haciendo de a 30 segundos. Las vamos a dejar un poco en microondas cuando ya se terminaron de cocinar, porque así van a tomar una consistencia un poco más durita. Ahí nos quedaron. Los vamos a ir dando vuelta para que se cocinen de los dos lados. ¿Ven? Así quedan re ricas. Está muy rica. Muy rica. Esto está bueno. Encima lo hacen en 2 minutos. Bueno, espero que les haya gustado y si es así, compartan el video, denle like y suscríbanse. Chao. Otro video.